Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц? Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлтты сӕвзӕрд къуылымпытӕ. Ацы мӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Ууыл архайдтон, цӕмӕй хуыздӕр миниуджытӕ царды мидӕг цы и, уыдон ӕнкъарой ӕмӕ уыдон сӕ удмӕ хӕстӕг ӕвӕрой. Сывӕллӕттыл ӕнувыд Цыдаты Розӕ сывӕллӕтты хъомыладӕн радта фӕндзай азӕй фылдӕр. Йӕ ӕвзӕрст дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ дзы стыр, стыр бузныг. Фӕлтӕрджын педагогы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Ӕркастыстӕм ацы скъолатӕм ӕмӕ нӕ уынаффӕтӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм хицауадмӕ. Цы скӕнын хъӕудзӕн, кӕцы скъолаты кӕнын хъӕудзӕн ремонт, кӕцы скъолаты капремонт. 2000 фӕндзӕм азмӕ Уӕрӕсейы скъоладзаутӕ хъуамӕ ахуыр кӕной иу рады. Дыккаг фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы кусынц ӕрмӕст цыппар скъолайы. Ӕрӕджы сӕ бабӕрӕг кодтой Адӕмон фронты уӕнгтӕ. Дыууын фӕндзӕм апрелы онг Уӕрӕсейы хуссарварс уӕлдӕфон бастдзинад 11 горӕтмӕ нырма нӕ уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой дзуапдӕттӕг ведомствойӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Уӕрӕсейы авиацийы минӕвӕрттӕ сӕ рейсытӕ кӕй баурӕдтой 11 горӕтмӕ. Уыдон сты Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов, Симферополь ӕмӕ Элиста. Спайдагӕнӕн ис Сочи, Волгоград, Минводы, Стъараполы ӕмӕ Мӕскуыйы аэропорттӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уыимӕ ма районты аиуварсгӕнинаг фарстатыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц афоныл. Ныхас ма цыд горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты райрӕзты программӕтыл. Ууыл кусӕг фембӕлды рӕстӕг дзырдтой Сергей Меняйло ӕмӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Дзанайты Барис бабар кодта ӕмбӕлгӕ документтыл бакусын. От нас требуется обновленная необходимая документация с разбивкой ОПСД по годам. Значит, тогда проведите эту работу вместе с пригородным с Моздокским районом. Еще раз соберитесь и, наверное, к концу недели, чтобы у нас готовность была. Тогда вместе с вами мы уже выйдем на федеральный уровень, чтобы согласовать все эти мероприятия и уже, чтобы вышло распоряжение правительства по этим вопросам. Ныхас ма цыд туризмы райрӕзтыл. Хъуыддаг республикӕйӕн ахсджиаг у. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг комитетӕн бабар кодта уӕлдай ӕргом аздахын Уӕрӕсейы туризмы комитеты ведомствоты хсӕн ӕмбырды фарстатӕм. Всевозможную поддержку для республики оказывают. Поэтому сегодня необходимо все соответствующие документы, которые были запрошены, направить в Ростуризм. Эту работу контролировать, отслеживать, чтобы все те поручения, которые были даны на федеральном уровне, были решены. Там много было вопросов поддержки, это мастер-планирование, маршруты туристические, это туристический поезд. Попросили, чтобы все-таки чартерный самолет сюда летал на территорию нашей республики. Эту обширную работу нужно провести. Сегодня поток туристов очень важный на территории республики. Ӕмбырды рӕстӕг Дзанайты Барис республикӕйы финансты министрадӕн бабар кодта, Аланийы дзуарӕфтыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цы объекттӕ цалцӕггонд цӕуынц, уый фӕлгӕты ирон литературӕйы музейы арӕзтадон куыстытӕн рахай кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын авд милуанмӕ 500 000 сомы. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл дӕр. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Томайты Хъазыбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Штыбы фӕзы трамвайты фӕндӕгтӕ цалцӕггонд кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ парады ӕфсӕддон техникӕйы цыд гӕнӕн ис ӕмӕ фӕива. Фарстайыл кусынц бынӕттон администрацийы дзуапдӕттӕг управлени ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, нӕ бӕстӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбон хъуамӕ кӕй ацӕуа ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ та ногӕй равзардзысты, базилын кӕмӕ хъӕуы, уыцы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Объектыл ныр дыккаг аз хъӕлӕс кӕнӕн уыдзӕн сӕрмагонд сайты онлайн хуызы. Хъӕлӕс раттӕн ис 15 апрелы 30 маймӕ. Платформӕ 15 стӕлф город Среда стӕлф Руйы ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. 2000 азы базилдзысты, фылдӕр хъӕлӕстӕ цы бынӕттӕн радтой, уыдонмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ аивгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц федералон проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты. Фарон хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты 42 ӕхсӕнадон бынаты. Сӕ рацарӕзтыл ӕнтыстджынӕй кусынц ацы аз. Всего выставлено 76 объектов, и из них будут отобраны 32 общественные зоны. Выставляется именно общественная территория, вся информация по этой территории. Это характеристика этого объекта, в каком состоянии эта территория сейчас находится, какие работы будут выполняться на этом объекте в случае успешного проведения голосования. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта чемпионат Абилимпиксы регионалон къӕпхӕн. Архайынц дзы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕм. Се хсӕн студенттӕ, скъоладзаутӕ, специалисттӕ. Чемпионаты фӕлгӕты уыдзӕн тымбыл стӕлттӕ, равдыстытӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. 14 компетенцимӕ гӕсгӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 122 адӕймаджы. Уӕлахиздзаутӕ та республикӕйы командӕйы хыгъды бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалы Мӕскуыйы. Безусловно, радует, что принимают участие и школьники. 29 школьников нашей республики в этом году примут участие. И я уверена, что это станет таким стартом для их профессиональной деятельности в том, чтобы они полюбили свою будущую профессию и, возможно, нашли себе друзей. 2025 азмӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолатӕ дӕр хъуамӕ ахуыр кӕной райсомӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы президент Владимир Путин. Республикӕйы размӕвӕрд нысан баххӕст кӕнынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц цыппар скъолайы. Ӕрӕджы сӕ бабӕрӕг кодтой адӕмон фронты эксперттӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы ис 1260 скъоладзау, се рдӕг ахуыр кӕнынц дыккаг рады. Нысангонд бонвӕтк хӕссы къуылымпыдзинӕдтӕ. Фӕстаг урок фӕвӕййы 18 сахатыл ӕмӕ 2 минутыл. Ахуырдзауты фыццаг фӕлтӕрмӕ раивын къухы не фты, ахуыргӕнӕндоны фаг ахуырадон уӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн бындурон цалцӕджы руаджы. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ райдайдзысты 2 азы фӕстӕ. Скъолайы зӕронд корпусы фӕзындзӕн цалдӕр ног агъуысты, ног бӕстыхаймӕ та бафтаудзысты ноджы иу уӕладзыг. Радзырдтам ма дзы, цӕмӕй мӕнӕ дзы ӕртӕ этажы мӕ цыппӕрӕймаг цӕмӕй саразой. Ма мӕнӕ столовый дӕр чи уый дӕр пъадвалӕй уӕлӕмӕ сисой. Мӕ зӕронд скъолайы дӕр уым дӕр ахъуыды кодтой, ма дзы уым дӕр скӕнӕн уыдзӕн кӕмдӕр дыууӕ-ӕртӕ кабинет. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд ӕртынӕм скъолайы дӕр. Ам та дыккаг фӕлтӕры ахуыр кӕнынц 500 сывӕллоны. Фидӕны фӕнд кӕнынц сыхаг бӕстыхай сцалцӕг кӕнын. Ӕрӕджы йӕ закъонмӕ гӕсгӕ сӕхиуыл ныффидар кодтой. Уым ма уӕлӕмхасӕн уӕттӕй уӕлдай фӕзындзӕн хӕрӕндон дӕр. Ныртӕккӕ скъоладзаутӕ аходӕн райсынц буфеты, уым ис ӕрмӕст фӕндзай бынаты. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ис, фылдӕр нормӕйӕ фылдӕр. Саразын хъӕуы иу корпус, цӕмӕй гыццыл сывӕллӕттӕ ацӕуой уырдӕм. Спортивон зал дӕр сын скӕнын хъӕуы ӕмӕ хӕрӕндон. Иу сменӕй уыдзыстӕм, уый тыххӕй ма ӕхсӕзӕмтӕм куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд бӕргӕ сӕ нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ ацӕуынц иннӕ скъолатӕм, цӕмӕй секцитӕ ӕмӕ кружоктӕм цӕуой, уый тыххӕй. 225 азмӕ скъолатӕ фыццаг радмӕ раивыны уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Дзӕуджыхъӕуы ацы фарста ныридӕгӕн ӕххӕстӕй иуварсгонд нӕма ӕрцыд. Дыккаг фӕлтӕры ма ахуыр кӕнынц цыппар скъолайы, адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сӕ бабӕрӕг кодтой. Мах ӕвӕццӕгӕн ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастыстӕм ацы скъолатӕм ӕмӕ нӕ уынаффӕтӕ бахӕццӕ кӕндзыстӕм хицауадмӕ. Цы скӕнын хъӕудзӕн, кӕцы скъолаты кӕнын хъӕудзӕн ремонт, кӕцы скъолаты капремонт, кӕцы скъолаты ӕвӕццӕгӕн ма ног зданиетӕ хъуамӕ саразой, цӕмӕй ног кълӕсты байгом кӕной нӕ скъоладзаутӕ, нӕ ахуырдзаутӕ, цӕмӕй иу сменӕмӕ куыд ахуыр кӕной, афтӕ. Дыккаг фӕлтӕры тыххӕй къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййафынц куыд скъоладзаутӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн уӕлӕмхасӕн секцитӕм цӕуынмӕ рӕстӕг нӕй. Уӕдӕ зымӕгон та хӕдзармӕ изӕрдалынгты ӕрбацӕуынц. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уавӕр хъӕуы аивын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. 10 компанийы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ӕрыгон специалисттимӕ. Ваканситы армукъайы студенттӕн фадат уыд сӕ фидӕны куыстдӕтджытӕм фӕрстытӕ раттын. Баст уыдысты мызд, карьерӕ ӕмӕ куысты ӕууӕлтимӕ. Фӕлтӕрджын уазджытӕ хъӕугӕ амындзинӕдтӕ радтой, курдиатджындӕр ахуырдзаутӕм та фӕдзырдтой кусынмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Энергетик кӕй суыдзӕн, уый Вадим Силаев скъолайы зыдта. Электрон тыхимӕ баст хъуыддӕгтӕм уарзондзинад ӕм равзӕрд радиокъордты. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фидӕны дӕсныйад кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр цымыдисаг у. Алкӕддӕр фарста аиуварс кӕнынӕн цырд агурын хъӕуы раст уынаффӕ. Электромеханикон факультеты цыппӕрӕм курсы студентӕн ӕхсызгон у, куыстдӕттӕн компаниты минӕвӕрттимӕ кӕй базонгӕ ис, уый. Заинтересовали они нас. Вот не только меня, но и моих ребят, как от лица моей кафедры, от моей группы могу рассказывать об этом. Вот мы планируем связать свою жизнь именно вот с предприятиями, связанными с топливно-энергетическим комплексом, это ПАО ГМК и вот ФСК АЭС. Также смотрим еще Русгидро. Электромеханикон факультеты студенттимӕ фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты 10 куыстдӕттӕджы. Армукъайы ӕрмӕст куысты бынӕттыл ныхас нӕ цыд. Ӕмбырд рауад цымыдисаг, специалисттӕ нӕ бавгъау кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Из каждого потока мы гарантированно можем принять там до 5-10 человек ежегодно. Вот, для дальнейшего, значит, получения опыта работы, ну и карьерного роста, если специалист будет, значит, показывать результаты. Студентты ма цымыдис кодта мызды бӕрц дӕр, уыимӕ сӕ куыст ӕмӕ ахуыр иумӕ бабӕттын къухы бафтдзӕн ӕви нӕ, уый дӕр. Мадзалы ма архайдта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны разамынд, факультеты профессортӕ ӕмӕ педагогтӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй теоримӕ практикӕ иумӕ сбӕттын у хорз хъуыддаг. Такие мероприятия очень важны. Ну и если даже, конечно, сразу представители предприятий наших ребят не оценят, то тоже не какое-то все-таки впечатление могут получить от этого и пригласить к себе на практику. В летний период отпусков всегда есть какие-то вакансии, и ребята с удовольствием бы поработали, может быть, пусть не полный рабочий день, но сами бы у нас механики, они бы познакомились, что такое гаечный ключ, покрутили бы винты и лучше бы освоили оборудование. Куыстдӕттыны армукъа ацыд институты ӕхсӕз факультеты, фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд. Фӕлӕ мадзал суыдзӕн ӕрвылазон. Студенттӕй бирӕтӕн ныридӕгӕн ссардтой куысты бынӕттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Заманхъулы хъӕуыхицауӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Хадыхъаты Мухаддин. Ӕдӕппӕтӕй йыл схъӕлӕс кодтой цӕрджыты 52%. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хъӕуыхицауы рагагъоммӕ ӕвзӕрстытӕ кӕй ацыдысты 17 апрелы. Хадыхъаты Мухаддин у ӕппӕтуӕрӕсейон политикон парти Иугонд Уӕрӕсейы Рахизфарсы районы бынӕттон хайадӕй. Украинӕйы сӕрмагонд операцийы уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты фарсмӕ ӕрбалӕууыны нысанимӕ Заманхъул ацыд «Мы вместе», зӕгъгӕ, акци. Скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой патриотон зарджытӕ. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой кафты, аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзаларазджытӕ, бынӕттон администрацийы уӕнгтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахсджиаг у кӕстӕр фӕлтӕрмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад рӕзын кӕнын. Акци «Мы вместе» нӕ районы иууылдӕр культурӕ кусджытӕ дӕр, стӕй ахуырады кусджытӕ дӕр кусӕм ууыл, цӕмӕй сывӕллӕтты хъомыл кӕнӕм патриотизм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм акциты руаджы сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы уарзондзинадмӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар йӕ куыстӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдоны хыгъдмӕ хауы. Цыдаты Розӕйы фӕлтӕрдзинад ахызт ӕнусы рдӕджы сӕрты. Йӕ узӕлд ын сӕхиуыл банкъардтой сӕдӕгай сывӕллӕттӕ. Йе мкусджытӕн та Розӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Розӕйы цардвӕндаг хуыздӕр базонынмӕ Заманхъулмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Здравствуйте! Здравствуйте! Здравствуйте, дети! Ой, что нас А чем вы занимались? Дуар байгом ӕмӕ агъуыстмӕ ӕрбахызт Цӕдаты Розӕ. Сабитӕ сӕ уарзон хъомылгӕнӕджы куы ауыдтой, уӕд иууылдӕр йӕ алыварс ӕрбатымбыл сты. Раст фӕзӕгъынц, сывӕллон, дам, зӕрдӕ зоны. Розӕ йӕ мидбылхудт, йӕ зӕрдӕйы уаг, фӕлмӕн ныхас ӕмӕ йӕ уды хъарм сабитӕн не вгъау кӕны. Да? Да, он ее поймал. Цыдаты Роза райгуырд 1949 азы Галон ӕрзӕткъахджыты бинонты. Скъола дӕр каст фӕцис йӕ райгуырӕн хъӕуы. Йӕ фидӕн сбаста педагогон дӕсныйадимӕ. Йӕ профессионалон фӕндаг райдыдта Заманхъулы рӕвдауӕндоны. Фӕстӕдӕр та йе нтыстджын куысты руаджы сси йӕ разамонӕг. Абон ам алы къуым, алы фӕзилӕн дӕр Розӕйӕн сты адджын. Ӕмӕ кӕд бынтон ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйы хъарм никуы бавгъау кодта. Тызмӕгӕй никуы никӕмӕ ракаст. Зын уавӕрты райдыдтон кусын, дон дӕр дзы нӕ уыди, ласгӕ донӕй фӕкуыстам. Фӕлӕ уӕддӕр районы хицауад сӕ цӕст тынг дардтой. Ӕртӕккӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уже сӕхӕдӕг сты хистӕртӕ, сӕхицӕн кӕстӕртӕ ис. Фӕлӕ нӕм уыдон дӕр сӕ цӕст дарынц, ӕххуыс нын кӕнынц, абӕрӕг нӕ кӕнынц. Цы цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлд, уыдон дӕр ӕй нӕ фӕкъуылымпы кодтой. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕвдауӕндон ӕнтыстджындӕр кодта. Уымӕн Розӕ снывонд кодта йӕ тыхтӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕппӕт ӕхсызгондӕр вӕййы йӕ хъомылгӕнджыты ӕнтыстдзинӕдтӕ уынын. Уӕд ӕй фидарӕй фӕзоны, йӕ куыст дзӕгъӕлы кӕй нӕу. Ууыл архайдтон, цӕмӕй хуыздӕр миниуджытӕ царды мидӕг цы и, уыдон ӕнкъарой ӕмӕ уыдон сӕ удмӕ хӕстӕг ӕвӕрой. Адӕймаг йӕ фыдӕбон куы уына кӕронӕй, уӕд уымӕй ӕхсызгондӕр адӕймагӕн ницы и. Цыдаты Розӕ йӕ куысты бынаты суӕгъд кодта фарон, фӕндзай дыууӕ азы. Уыйбӕрц бакуыста йӕ уарзон рӕвдауӕндоны. Царды раст фӕндагыл иу ӕмӕ дыууӕ фӕлтӕры нӕ сӕвӕрдта. Дзырдӕн, кӕддӕр аргъау кӕмӕн каст, уыцы Зӕринӕ абон кусы йӕ ахуыргӕнӕджы бынаты, у рӕвдауӕндоны разамонӕг. Алы ныхасы дӕр ис цыдӕр куырыхон мидис. Уыдонмӕ ӕз алкӕцымӕ дӕр ныртӕккӕ дӕр мын дӕтты цыдӕр ныстуантӕ, цыдӕр ног зонындзинӕдтӕ. Ӕз ӕм арӕх бадзурын, арӕх ӕй бафӕрсын. Еммӕ мын абоны бон дӕр мӕ куысты мидӕг у тынг ӕххуыс, уымӕн ӕмӕ ӕнӕхистӕр бауынаффӕгӕнгӕ кӕстӕр дӕр кӕмдӕр рӕдигӕ фӕкӕны, ӕмӕ йӕм тынг байхъусын, тынг ӕм бауынаффӕ кӕнӕм иумӕ. Ӕз дӕр бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ нӕма зонын, куысты мидӕг куыд документалон хабӕртты дӕр афтӕ, ӕмӕ мын вӕййы ӕххуыс. Кад ӕмӕ радимӕ арвыстой Розӕйы йӕ куыстӕй баулӕфынмӕ. Йӕ бирӕ фыдӕбонӕн аккаг аргъ скодтой, йӕ номыл бацӕттӕ кодтой концерт. Рахизфарсы районы администрацийы йе мхъӕуккӕгтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сценӕйы раарфӕ кодтой йӕ удуӕлдай куысты фӕдыл. Сабитӕ ӕмӕ йӕ дӕсныйадмӕ ӕгӕрон уарзондзинады тыххӕй. Ӕппӕты чысыл уазджытӕ та бӕрӕгбоны изӕр саив кодтой сӕ кафт ӕмӕ зардӕй. 2010 азы Цыдаты Розӕйы разамындимӕ Заманхъул рӕвдауӕндон хаст ӕрцыд нӕ бӕстӕйы хуыздӕр рӕвдауӕндӕтты хыгъдмӕ. Хорзӕхджынгонд у кады гӕххӕттытӕй, фӕлӕ кӕддӕриддӕр йе стырдӕр лӕвар уыдзӕн, йӕ хъӕбултау кӕй уарзы, уыдоны рухс фидӕн. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта турнир панкратионӕй. Ерыстӕ цӕуынц Фидараты Аслӕнбеджы номыл спортивон хъӕбысхӕсты фестивалы фӕлгӕты. Фыццаг бон дзы сӕ арӕхстдзинад равдыстой 8 азы карӕй 15 азы кары онг сывӕллӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй архайджытӕ сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Я занимаюсь 4 года, мне очень нравится тренироваться. Я в будущем хочу стать чемпионом UFC. Сегодня проходит фестиваль спортивной борьбы в поддержку российской армии спецоперации на Украине. Ну, я вот смотрю, ребята просто уникально и борются, и работают в стойке, просто приятно посмотреть. Это радует. Тренера работают, огромное им спасибо. Ул нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.